bujuk kangke kai kerudung jago kok nono kosong orang bo salsa hormi di portarawa asuta kaisa len juga kai jisuni hai kabar cross je jisu de kanta puja abu imang kenan angoro mangyo furu kanor kini oke lai krono kana cross nogo manlaika abu man mani ganglo je borok bujuk kai to mai borok bujuk di to mai borok tamu kini sun kai to bo wana jadi to je obo tamu yin kana ako do sengaja kanta diono berni bukan sini kacau mangka aku yang lo tamu kung kamar ini aku masalah saja punya sekali ode dongaro lenjuri manbai Yesus Kristus ni krus lagi apa sampai ni abo bufru tapi bom hai ke tunai kau sahaja abo kai tu yang kami bro abo jeng salsa hodi boro jeng biar ani bagi nol jeng box lagi tu ada siapa lagi mah kano abo Yesus Kristus ni cross hai nika anu bui bosaka nari pemai dong pura cross ni kosong ni kalau lagi mana lagi ketika kamu nasi ni kan nika abo bui no ora মানে ক্রস সংসা একে ঠিক বলা ফটো বলি নেই ফটো ববো কা ফটো মানে ইয়া বলং কাই ও লালিমা ববি থাকা একে ফটো মান কিলো নুজা কাইয়া পুরা যিশু খ্রিস্টনি যে ক্রস ক্রুসিফাই কাইয়া ক্রো আ জিপিনি মান বিছে আলাইমা সাকাবো একে আবুন নুগই জংগলাই কে মানে তামনাই বড় ফুলকা একে আবুন বাগে আং তামনাই এই সাইতে কমি মালিয়া কারণ ওয়ার মাসিংসা যে লাইমা সাকারো যিশুনি মান বিয়াবো বাহিকিনখা আবুন তুই আং সাপং হপং মান সুবি দং জংলক নুকুং রবং তুই মান সুবো একে আবুন নুগই আনি পয়তো দেইবো যে সুরাই সিটি তান পয়তো গরা খান গান বকম দেইবো জানি পয়তো খাইনিরো আবা tineo ang je kokno sana thangi tongo abo kubuyo tongoi Kristo tongoi hamjak mani bisingtei kubino se sana thangi tongo kubonte nahar mongle kari tineo a video singnugo larima bukrango jisuni cross hai kubide a poito khlainai takhuni ko phaidi sing kuthoke wansuk leno o mangpilo singje larima nugui tongo o larima ni mungkhe Clement mod obo Tiger mod sa family ni o larima ni te kaisa mungbo tongo abongkha Blessing mod abo America rago manthogo abro bebak no natural se borok ni color singno reflect khlayo apro sing abo cross hairok nuksinai juda ke nuksinai mokol hairok nuksinai tamo haibo nuknai abo aro simia kwbangma kubun mani rogobo samung rogobo sing nuksinai kuai bufang rogo jisuni makhang rokhai nuksinai aborok natural beauty se abo jisuni cross no kosol hinpano abo jisuni croatia boni color reflection se omahai thik omahai ni no kaisa family ni larima phaikena o takhukni nogo omahai kisa kogrok bai sing lama korothai krei te kai to no sing tolao tiklai sing kaitini snamjak manirok bai bono sing suthai krei kaitor botong mari no bo boni snamjak manirok bai no phunugui tongo botongo hni praman khaina bagai bo boni snamjak manirok ni mang naise manya nase naya jisu sakpai thang botongo hni proof khaina bagai boni o snamjak srishti se praman khai tongo o snamjak rose siri khogei kok sai tongo kaitor khoroksa tongo snamnaisa srishti korta khoroksa tongo hni inke bo larima ongoi tok ongoi singno phungna nagya I ang tongo naidiba hni boni snamjak manise siri khogei sai tongo kaitor khoroksa tongo hni abrok takjak mangni tei lama korori nani arni phaimase sini kaitor bisikse kathar ni kathar boni samo Moses thangi manya bono Moses nahari se manya swarirok boroni makhangno ma kholobo Paul kaitono nahari se manya boni singsasani baskango kebo phano basawi tongi se manya sini kaitor ongkha omahai tamni hinba kaitor ongkha khoroksa se te boni mangtangbo khoroksano abonongkha Jisu Kristo te abono kari kaitoni kubun mang kusikori Jisu simino abo complete kaitor te kubun mang naya te nana bothangya abo ama kaitor buya larima buya mungsa phanuya bo abono nana bonangya bo boni snamjak mungsani phano mang naya tamni hinba kaitor ongkha kat si khoroksa se bono kosol bobai sujaknai mungsa phano korei bo boni singsasano kebo bai phano share khlaya ni sawo riya heni sawo aboni bagai kaitor boni snamjak rongni mang naya tamni hinba kaitor ongkha khoroksa se te bo kathar bongkha ultimate paiflaya kaitor se aboni bagai sing o snamjak manirokno nugoino saimano kaitor tongo oborokno nugoino sing poito rakna nango te sing omai ongna nango sing kubui bible pasajak poito khlainai ongna nango sangsar tamosa jisunotui borok jisunotui tamosa ang personally jisunotui tamo wansuk aboya bible jisunotui tamosa pholaka thanotui tamosa te kaituni koknotui tamosa obose jotno he nangkok mani tamni hinba sini joto ya phang busuk a bible bai kiring jakse bible sing kifili thangna nangnai bible se sing jisuno naituna nangnai kubun thayo naitu khangke sing lama se koronai
aboni bagai sing jora phaikya trek ke sing o modern jogo sing biblical Christian ongsukna nangsuka kubun rokhai sing Jishuno bupang rogo malmata rogo naitu kangkele sing lama se koronai aw o bupang wapang tuima tujlang rok aw beba kaituni sing sasana prokas khayo aborok tongmani no proman I kaitor tongo aboni bagai bosau Isaiah 66 verses 1 2 subrayong hai hini sao sukna ke ani asuk thayung te haktor ke ani yakung bera thai norogani bagai boboti nok tangnai te ani lengna thai ba bahai singiro sini kaitor nugo bong kha sukna hawase asugu hini sao te boni yakung bera jak nai se o hayong hini sao bobahai nok tangnai sing o kaitoni bagai aboni mareno sing je kaitono khulumui tongo obongkha ultimate molbrum burni kaitor paiplaya kaitor boni কোনো সময় করি বনি কোনো সীমা করি bo bisik tor bisik lok aboni কোনো সীমা করি abongkha unlimited kaitono tuising khulumnai tonglayo obongkha sini wan sungmani phataro obongkha sini bujimani phataro obrono sing sengsani mungsa mani bai phano sengsani mungsa mal mata bai phano sengsani takjak mangrok bai sing suise manja aboni bagai jeni kaitor khoroksa boni mangbo khoroksa se abongkha Jishu Kristo aboni bagai no pasto sao omor bebak no ani yak bai snamjago aboni bagai omor bebak no ani mang hini subrayong sao hini singoro nugo ke sing o sangsaro jo to nugui tongmani aw bebak kaitor boni yak bai snamma se hini sao awon bagai obor bebak boni mangse alari mabo kaitori no ningbo singbo jo to o sangsani jo to mani nugunai nugya jo to mani abo kaitoni no ke os namjak mani rokse kaitor tongmani no proman phunugo abor no nugui se sing poito rakna nangsugo sini kaitor ongkha kusukni kusugo tongnai paiplaya phan ganang kaitor bono sukna habai sungsar se koboli manya asikotor sengsani bebak manirok boni snamjak mangse sing o paiplaya kaitono tamo bai sunai kebote bono kosol tong ihi kebo phano bono kosol kurei bo khorosa se te kubunni kurei jon eknitino tamosa bini yaktino kaitor bebak no snambai kha asik snamjak mani bisingo bono kari mungsa phano snamjagya Jishu Krishno yaktise o sengsani jotto mani snamjago Jishuno kari mungsa phano mani sase snamjagya inke sing o sengsani joto mokolbai nugmani mokolbai nugya joto mani Jishuni yaktise snamjago nisau inke ning ang proman dio kaitor tongmani no kaisa nukhangke a nok no nugmani logino sing saimano o nok no snamnai khoroksa tongo sing a malik no nugya phano saimano o nok no snamnai sa khoroksa tongo hani thigo bai keno o hayung nokhayung no nahariba sing tamo wan chugiman I snamnai sa khoroksa tongo aboni bagai kaitor snamjak manirok bai boni sing sasano saklayo boni kok bai snamjak ma manirok botongmano phangphangke phunugo lopmung 19 ni 1 ni simisai nokharo kaituni singsasano saklayo nokha biniyak ni samurok no phunugo salbrum brum bo saklayo hor brum brum bini simungno saklayo kokri kokthai krei borokni khorang khanaya haipano borokni khorang ha ganangai soguyo hayaphang busuk borni kokrok soguyo bo nokharogo salno tonkha khnadi wansukdi o nokharok kaitor tongmani no sirikhogoi sawi tongo borok kok maya pano borokni as namjak marokno oyapai kahamrono naharui aboni uklogo khoroksa gyan ganang paiplaya molbrumbruni gyan ganang bai kuplung sini wansumani phataro buddhi ganang khoroksa tonglagde abo kaitor onglagde bono ongkha jotonle kusukni kusuko tongnai kaitor omhaino boni snamjak maroni bisingo sikonsa kaisa manei larima cross rijak nugui poito ragnaniya larimano nugui se sing poito ragna nango alarima snamjak mani uklogo saboni design tong asik wana ma singsake khoroksa sek abno naithoke snamya hangkangke tineo sungsar ha ganangai asik larima kabangma tongo manirok tongo janija naithokma bai goron bai naithokjak aboni uklogo saboni design tongna wansugui naidi saiman nai kaitor khoroksa tongo hini sing poito ragi mano alarimano nugui tamni hinba olarimano snamnaisa khoroksa srishtikorta phan ganang tongo sungsar ha ganangai prai 18000 ni slaibo kabang larimani jat tongo alarimani asik naithok jat dok tongo aboni bisingo alarimani asik naithok bukrang rogo color nugmani abo million benans scale by snamjak aro chikon crystal light klaikake sini thanio brilliant
color reflection khlaio asik extraordinary bai snamjak o larimani uklogo saboni yaktong wansogide naikha borni life circle bahai wansogide naikha sabo borokno asike yongphakni simi naithok larimao phainani dagika phuringkha khoroksa design khlainai kok khanare tongede abonongkha kaitor abono wansogise singpoito ragnani lobmung 111 ni duyo tamosa subrayungni samurok kotor abono hamjaknai rok abono kaisomui wansugo khajani takhukte bhugjong kaitini snamjak manirokno phari sing kuthukke wansuka hankeno joto jagaono sing kaitini mungno singsasa khlaibanai bebagno praman deui tongo ning sakbai thangbo tei jabra bobra rokbo mal mata rokbo bebagno kaitor tongmani no siri khogoi sai tongo sing wansongna se nago tamni hinba kaitor abo baibo kok sao ni sao room ekni bisho tamsa kaitor mol brum brum kaplai ongoi tongo phia bo soino kaitor borogo sungsa snamjakpurni simi abono sawi mano mokol bai nugya phano abono kahamke sawi mano kaitor asik snamani mani rokno nugui borok abono sawi mano abo baino borokni bukhuk tui kuplung kaitor sana nayo boni snamjak sistino sirikhogoi saklai tongo je kaitor srishtikorta aboni ukrogo sini wansukmani silai paiflaya mol brum brumni gyan ganang bai kuplung khoroksa tongo a khoroksano sing naituna thangke sing paithago maninai kaitoni kaitor a khoroksa kaitono sing naitogi mannai khajani takhukte bhuksong kaitor osangsani jotto manirokno snamkha abo simia kaitor singnobo boni yak bai snamkha ni sao kaitor singno amani ok sing sabui snamkha belake special belake unique snamkha moni paiflaya program no tui kaitor singno saima dina mosungo sing tamni bagai osangsaro phaikya kaitor sino belai ke hamjago ni sao kaitor sino yasi yakaira pose pogya ni sao haipano sing tinibo o kaitor kathangni yakni bahike haksalongi tongkha mungsa sik dara made tong sing tinibo o kaitoni kokno katalke khanaoi poito khlayanang kaisao belai kheno derakha abongkha somsok kaitor sukna ha tongoi boni snamjak borokno naikhlai nayo ni sao khorasasuk kaitoni lamao himna jatong koboi lamao himna jatong kaitino naitung nai khoroksa burde tong phiaba borok bebakno sakni musungmao sakni gyan buddhio himnani sengkha kaitoni lama pheri bebakno sakni musung tei himnani sengkha khoroksa pano kaham kurikha elembago samahai katchi khoroksa pano kaham kurikha aboni bagai sini wansungmao sini naharmao sini bukha bisingo sini thuyo pa phaisok paikha ani serai anuko solongma hai ani sobab kaham no tubui phaima hai aboni sate sate sobab hamiabo tubui phaikha abo borni mankha aserai bufaneron mankha abo faborni mankha nana susu songnaron thaiga mankha amai keno mante yaphango sing soguyo puila je borok somsok khlainai adom somsok khlaima bai bebak borno somsogo phaisok paikha aboni bagai kaitor sao somsok khlaike ma theinai bothimuni koknosa waisala joto borno ma theinai thimani yagulo bisar thumjaknai tamni bisar bible phang ke sao somsok khlaima bagai hini sao kebo phano borok kaham kri sini somsok khlaimani beba koifot asalo sing marinai busthum mani salo sini kaham hamya bebak nukjaknai bebak sijaknai singno abisani yagulo singno paiflaya mol brum bruni horni kundlo khiklai riwano abono tewaisa thimani aro kaplai mangma tongnai waholi kabi mangma tongnai aroni yakni yoknani lama teikri tabo kathang dosini singwansugi hingke sini bagi kirima singsa salna singi tongo abongkha kaijini zolimung paiflaya horni kundul hingke sing tamokhlainai a horni yakni yokna bagai sing saimano somsoni bagai se ohorok layo somsoni chikitsa belai khenago hingke sing somsoni a chikitsa sing boromanai daktoro de ebake samuka ham khlaide dormo khlaide rang puisa baide sing somsoni chikitsa doctor kaham jishu simise mannai tamni bagai himale jishu simise nini ani papni bagai somsongno rojoi kalbari kurso thiyo bo saprakjakha bujakha lasi phunukjakha bo nini ani papno rojoi kalbari kurso thima bai phoboi rijakha tei saltamni salo thangai bo basakha bono se poito khlainai boma thangjaknai boni papni jotto khoma jisu kristo rojoi namaba bono je বিশ্বাস khlainai boni papni khoma ongnai tamni hinba jisu simise jotto borni papno rojoi kalbari kurso thiyo bose jotto sini somsono naoi payo
aboni bagi je ke position o poito khlai ke hangke moni pap ni khoma ongnai bo mothang jaknai phiaba position o poito khlai hangke moni pap ni khoma bo onglia bo majra berjagi tongnai bo osungsano ya karma ya golobo boni yok mung tonglak bo bisaro klainai temol brom brom horni kundlo klainai obo sangkha soi soi ni kothama kaham o kothama kaham no je poito khlainai bo mothang jaknai Bible srai se ke saw jisu se subrai hinai bukhok bai ko sike bo se kthui ni thangai basao hinai bukha bai poito khlai ga hinke bo mothang jakha obo se soi ni kothama kaham jing tamni jisu no poito khlainai sini phola mothang jakna bagise sini phola sumchuni yakni yogoi mol brom brom sukna haw thangna bagise ganang khana bagiya sakri manna bagiya jisu kalbari kruso thimani abo ani ganang khana bagiya sakri manna bagiya tiniwo jisu no mai nyawibo kabangma pororokno ganang khawi tongo sakri mani tongo rangongoi tongo oboro gongkha common grace oboro bebakno kaito nuriwo poito khlainyo boriwo poito khlairokno boriwo janija jogo onusare bebagno no bore uitongo satung nono simia poito khlairokno boriwo watui nono simia poito khlairokno boriwo hingke sing jisuno tamni bagai nahari phainai mathangjarna bagai simise pholao phiokjana bagai simise abono karibo kaitor sino osungsani nangmao hamari khlayo khlayawngya phiabasini soi puila nahar mongka pholani mathangjak mungse nono kebo jisu phaike ganang khanai jisu phaike sakri manai hini tubui tongke abo tatal ongma khlainai abo tatal kokbai nono phemlogoi tubuma se khlainai abon bagai omahai tatal kothma gahamrok bai sojak ma tongnai abo khawnu yani mani khawnu yabono no hununai ni mani ke amogon wansu kaje hasakawo larimawo bahike jisuni mangpi paiman yaka larima bahike cross ni man abon tino amdine oboro study khine mekebo am nangjaka tabuk sing samung bijab duini 1900 samani kokno tui kisa wansugano a lerumani kok oro phai fulfill de ong tini o lerumarok nugui tongmani a bible ni kokthai kok baide kupulung ong sing naileno samung bijab duini 19 anga pru nokasa kao soidemni samung khlainai haktorbo hawnugya samung khlainai thui bai hor bai hoku dum sama bai hini sawo obongkha jisu kristo phainani paithak salni kokno sawo obo continue ongi tongo abo paithak phasingono thangai tongo tei aboni fulfillment ongi tongo tei ongmang thangai tongo obro bebagno boma basa banapuru bohok sajakma haise trik trikhe aboni poriman bangmang thangnai hingke o soidamni samurok himani nokhasa karago hini himani oborok a larima bai mongsa sunani kori tamni hinba kaitor boskango jisu kristur phainani gana maba kabangma wanama singsa samung khlanya thangoi tongo waisapano nukturnya kho omahairok sing nukna thangai tongo a haktoro nugya kho mai samurok khlanya thangai tongo nisau oborok ongkha ongai mano sing waisapano nugya kho sobarok waisapano nugya kho kirima singsa pokritik durjokrok ongai mano natural disaster kabangma gotona ongai mano aboni bagai sing tiar ongai tongo teruk trike tabungno sing ma hinlayo obahaile sing nukturnya kho sobanang laimani borok buthal laimani hamya khlai laimani hamya wansuk laimani technical ongthung technology ongthun bebak sangsar ha ganangai yaphang busuk aboni phasingono thangai tongo sing aboni bagai ready bongai tongo abon bagai o haktoro nugya kabang ma samung ongnai thuibai horbai hokudum sanai heni sawo kirima singsa sal phai tongo sing tiar ma tongnai phiaba kaitor sawo paithani sal phaimani abono signal ni sawo aboni bagai o larima bai aboni mungsa sunani kori a larima abo kaisa larimani kaisa projati se singa abono jisuni cross hai nukphano jisuni croisia kaitor norokno soi kubui kogo pasai tongna bagai gyan bodiri thung suba thung